Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 27. Ti tao asaan analintag, kat pakarurudan dagiti agar-aramid iti umno, ngem tinalintag ti dalan na, kat makarimon kadagiti nadangkes at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agyaman na kapo. Iti barumanan nga agsapa. Nagsayatan ti singising ti init. Ay, Anyo dyan bayak. Kasla basura mat. Kita akman. Naimbag nga oras mo, paray! Apay akas lang naliday ka, mait. Ay, adamanan ng ibelang iti basura na dito arubayak. Kanayon lakas to'y. Naglalawak pa'y mait. Ha? Nabubulok. Kung sana nabubulok. Huwag ngagpaiso. Kan? Yan ti maangot ko. Kaslan na bunglog nga niya. Ay, awan mo manaknakam tinagbasura dito'y. Isungayin nakman nagreklamo ka ni Kapitan. Parang matiliwan da no asino ti agibas basura dito eh. Awan, pare. Amangan no sana maaksyonan ni Kapitan numapan kagreklamo ken kuana. Apay akastati ko nam. Ay, napana kong nagreklamo. May papanijay madi nga angot nga agtawd iti kulungan ti baboy ti negosyante ani Don Dolfo. Napalabasen ti sumagmamanungal daw. Ngam aging gaita, di pala naaksyonan. Isu akinunak iti bagay, saan kunton nga ibut-butos. Tani, umadan ni manin ti eleksyon. May mayat pa'y no si kanton ti sumukat a kapitan. Anya? Ay, di ka man mangrabak pare. May isa, dua, talo, upat, lima. At to'y kumpadre ka kapitan. 5,000 dayta. Ket agyaman akmanen iti tulong mo Awanan yaman na Don Dolfo. Basta sika. Kaya tinapatag, matuloy na itinapanunot yung pagkwartaan tayo. Agbaysuta ko na kumpadre ka kapitan. Sigurado adakal ti maala tayo akwarta. Kadagiti kayo amapukan ni Jebantay. Saan la dayta ti mabalin tayo apagkwartaan? Mabalin tayo pa iti agipatakder iti resort ijay. Huwag ngagpaiso, Don Dolfo. Ken gaputan na siminto ti kalsada dito'y masakupa ka barangay. Adun to dagiti turista nga umay. Husto ka, kumpadre ka kapitan. Ket no naipatakder ti resort, dakkal to na kwarta ti mabingay mo. Ken di kagdanag, kumpadre. Gaputa suportaran ka iti sumaruno nga eleksyon. Namnamak dayta, Don Dolfo. Si kamot gayam day tamanong Omar. Ay na, mangkigkigtot kamat. Apay ngay bulang mo ti basuram dito arubayak. Pagbasuraan ka dito labnay? Kwa manong, day tamot ngamin ti imbilin ni Don Dolfo kanyak. Kunana, makatulong kano kada kayo dagito abasura. Ken imbagam kano, adito'y nga ibelang mi dagiti basura mi. Awanti kas nang imbagbagak ka ni Don Dolfo. Apay, gaputa basurero aklang, kasta? Kwa, kasdi nga rod manong. Sana gaputa kalkalkalak lang iti basura, kat kastamot ang daramidin niya. Ala, no kastamot lang. Agkikita tayo di barangay hall. Omar, sana mabalin nga idarom ni Don Dolfo. Gaputasan mo't nga iso tinangibulang iti basura iti arubayam. Anya? Kat no agdadata nga iso tinangibaga kanilabnay, nga ibulang na ti basura iti arubayak, kapitan. At akadi ebidensyayo nga iso tinangibaga kanilabnay, nga ibulang na ti basura na ijay. Kasanungay no sadut lang nilabnay, ang mangipan iti basura iti pagbabasuraan.
Mamati ka iti bagak, Omer. Naku na ngamin kanyak ni Don Dolfo. Ano da dumakit sa dut ni Labnay. Iso dya kun mas daaw. No apay nga ijay tinangibilangan na iti basura da. Marurudak ka ni Kapitan. Agpay sumod gamit ibagbagada. Akanunungan ni Kapitan ni Don Dolfo. Talaga, met pare. Ket, anya nga tinapasamak iti ipapan mo ijay. Jak impagaro pakas jay gayam ti ibaga kanyak ni Kapitan. Pare, agpay so tinakunan. Uray kunak nga reklamo ni Don Dolfo. Dinakdengdenggan ni Kapitan. Awan na talaga ti maramidan pare. Gaputan na singed da nga gayam. Kanayon kung tubay makita ni Kapitan na mapmapan di tabalay ni Don Dolfo. Nadamag mo pare. Di anak ni Marcela na ospital. Ne, anyat na pasamak. Dinungpar kano tinangisit ako tse. Ngam intarayan kano jay driver. Anya? Naimbaglaan ngayon, tada nang ipanadagos iti ospital. Kinapudno na, bumulbulod ni Marcela kanya kiti kwarta. Ay sus, simot nga rod. Ne, rugyam sabot ang tagipatakder iti resort, Don Dolfo. Nakasagana mo tan iti materyales. Wen, kumpadre a kapitan. Maya ta may patakder adagos ti resort. Tapno makakwarta ta adagos. Kasta ka di. Nasayat nga rod no kasta, Don Dolfo. Mabit lang. Oh, atoy. Kumpadre ka kapitan. Alam dito isang 10,000 pesos. Imbag lang igatang mo iti kasapulan nyo iti balayo. Ay na. Kasto te kayat ko, Don Dolfo. At damanan igatang ko iti naimas asidaan mi. Agyaman ako na, Don Dolfo. Awan na yaman na, kumpadre ka kapitan. Basta sika, awan problema. Kenam na maamto, adak-dakkel to manenti itad kuken ka, numalpasen daytoy resort. Ay, nailako kong dagit na nakalkal ko abote. Atakin plastik. Agawid na kadagos. Tayo nakagdigos. Panagbimisa ita. Katjak kaya timaladaw. Sayang no jak masangbot timisa. Kaslag tartaras ka mat, Omer. Apay, kamkamatan na kaya ni bakit mo? Ay, saan ka? Kaya't ko lang agawid adagos. Tayo nakagdigos. Sambutak ngamin timisa ita. Ha? Ne, makimismisa kay gayam. Uwan, Kapitan. Nabayagan na makimismisa. Jak liwliwayan timapan. No kaya cho? Intay makimisa, Kapitan. Awan oras ko ni tamisa-misa, Omer. Importante ti papanak ita. Importante mo ti makimisa, Kapitan. Gaputa isotel daw, apanagdayaw. Ken, panagdawat iti pamakawan ti Diyos. Kang runana, isotel daw nga agyaman tayo kadagiti inted na grasya. Ikagit din. Tapnusan ka amala daw. Nagmayat at talaga ti agkape. Kabayatan ti panagtugtugaw di ti paraangan. Ni pare Omar met day ta sumungad. Pare! Umay kape agkape! Addan nakasagana dito'y atinapay kan kape. Ay, sige man ngurot pare. Ay, aginanak, bet. Kagap-gapok namin ni Jejang siya pa naglako kadagiti nakalkal ko a basura. Eket po na. Gabi ka. Kabayatan ti panag-istoryata. Ay, magkukot na saya at kanong ti kasasadya anak ni Marcela. Rimor ka din ni hospital, pare? Wan pare. Ket nalaos ti panagyaman na. Gapo ti intad mo a kwarta. Ana inayon iti pinagbayad da di hospital. Pare. Amangan no kayat mo ti agtaray. Kas kapitan. Tani. Umadanin ti eleksyon. Anya? Kapitan? Pagkat katawan nakmat. Amumat a high school latin alpas ko. Nagtarayak iti dayta posisyon. Maabaka ka. Awan iti kwalifikasyon arumbang anakalpas ka iti kursaw. Tapno agkapitan ka. Ti kunana lang ijay. Basta you can read and write. Kan may sa.
kasapulan ti barangay tayo ti kapitan, nga amo na ti tumulong kadag iti kabarangayan na. Manong Omer, si kamat gayam tamasabat ko. Nadamag ko kan ni Eman nga inalukoy nakaatumaray kas kapitan ti barangay tayo. Ah? Nakafile ka din iti kandida, Sim? Ay, ako dakpay nakaikadang. Ay, among ka di? Sikat ti may sa anam namaan mi atumaray para kapitan. Gapu iti mayat agalad mo. Kayat mi asikat ti sumarunong nga agtugaw amang idaulo dito barangay tayo. Ay, maragsakan na, gapo iti imbaga. Sige, nga rod. Agfailak man iti kandidasi. Kumpadre ka kapitan, amom kati, ti agwarwaras asayang gus. May papanitian niya. Panggap ka di iti umadanin ang barangay eleksyon. Uwan, kumpadre. Nadamag ko at umaray ka no ni Omer kas kapitan. Anya. Ni Homer basurero. Anya ngay matiam muna dayjay no panggap iti politika. Hindi pa nakaturpos iti panagadal na. Tiam muna lang kahit agpidot iti basura kan sumbrag iti simbaan. Agpaiso ti kinunam, kumpadre. Agin lilintag laing dayjay. Angam no makaigam iti kwarta. Malipatan nanto ti agarami iti umno. Un gaya, Don Dolfo. Manula apulanan kat malpasan ti resort mo. Isupay man ang tipagkwartaan. Wen, kumpadre ka kapitan. Umadanin to ti panaglukat na. Kat sigurado, nagadunto ti umay a turista iti dayjay a resort. Oh, pare Omer. Agkalkalingatan ka, mate. Kan nakadungdung rit pa yung tasuot mo. Kunak man no napan ka nagkalkal iti basura. Ngem awan mat karga day ta sa ako ngay gemaw. Among pare, at danang ko nga ungor ti Chinso. Kat sinurot ko ti pagtataudan na. Kat nakitak da Don Dolfo kon kapitan iti paset a pagpukpukanan da. At dapay mararami da pasdak. Anya? Wan pare, kat mapanak iti police station. Ipakitak ti vinidyo. Ala, kaduan ka pare. Tapno maaksyonan day ito adagos. Saan arumbang agtultuloy day ta adagas nga ramid da? Kasla makikita konti kinaprogreso da ito a resort, kumpadre. Kita mum kadi. At dapay tisaan ko na ibagakan ka. Nagpaimula ak iti marihuana. Dito'y kabambantayan. Anya. Ne, itala na ipagam kanyak da ita, Don Dolfo. Ha! At da pulis, kumpadre! Tumaraytan! Yung kantatang tiagligas! Puso, napalulawan na kayo! Ingatan ka nagitiba yo! Amangan no mabalin tayo a pagsasaritaan da ito, mga sir. At! Ija istasyon ti pulisya ti pagsasaritaan tayo. Ala, sumurot kayo as itatalugod. Jack ni namnama akas digam ti aramid da kapitan kan Don Dolfo. Agasam, nagado ti pinapukan da kayo. Saan lada ita? Nagpamula da pa iti marihuana. No kasta, drug supplier da nga rod. Ay, isumot lagayam akanayon nga agkadwada. Nagadugayam ti illegal nga aramid da. Ay, dirumbang akasta ti mangituray kada tayo. Saan adumruas ti barangay tayo, no saan analintag ti mangidaulo kada tayo. Pudno day ta ading. Gandamag ko akamang gayam ti sindikato day di adon. Nabayag ka nun nga imbestigaran dagiti polis. Ngam awan ti maalad nga ebidensya. Imbag ko na tanangag ni Omer di ongor ti Chinsaw ket binidyo na ida. Win nga rod Manong Eman. Ay, no saan agapo ka ni Manong Omer? Amangan no agtultuloy ti madi nga aramid da. Ay, ading, inton bigat gaya man ti barangay eleksyon. Sabay ko mata mapagasatan ni paring Omer ang mga baka kapitan. Ay, kasta tinamnamaak, Manong Eman. Tapno mapadasan tayo mat tinasayaat, kan managtulong a kapitan.
Agyaman nak! Kabaranggayan! Gaputa siya ti pinilyo a kapitan dito barangay tayo. Ket nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gaputa siya tinangabak a kapitan. Kablawan ka, pare. Nalaos mo tiragsak mi akabaranggayam, tas si katinangabak a kapitan. Agyaman nak. Congratulations, Manong Omar. Sikat ti baro amang idaulo iti barangay tayo. Imbaglaangan, tasan a napagasatan jay sigud a kapitan tayo. Ay, imbaglaangan ta sikat tinangabak. Agpaisot ako na, Ading Marcela. Kasapulan ti barangay tayo ti kas kini Kapitan Omer. Ket pagyamanak ti dakkel a supor tayo. Ket ikarik, aramid amin a kabaalak. Tapno maaramid ko dagiti pagrebengak. Laglagipon akanayon, ano dakas ti aramid mo, dakas mat ti pagbanagam. Ngarod, nasaysayaat no intay aramidan ti pagayatan ti Dios, tapno natalinaay ti biyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jenzel Diones de Paiso. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.